Cześć, cześć, jestem Ania. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić sobie szydełkowy top, ten, który tutaj widzicie i widzicie na zdjęciach. Jest to top, który będziemy robić z dwóch paneli, przód i tył, dokładnie taki sam. I na samym końcu będziemy sobie jeszcze tworzyć takie wykończenie, dokładnie takie same z obu stron. Jeśli chodzi o włóczkę, to ja użyłam sobie włóczki Drops Safran, kolor 51 oraz czarny, z tym, że cały top waży 225 gramów. Jeżeli planujecie w jednym kolorku, to 5 motków wystarczy. Jeżeli jeszcze, tak jak u mnie, dodatkowe czarne, to szósty będzie właśnie w tym kolorku i tego też nie zużyłam zbyt wiele, ale jeśli planujecie kolorowy, to niestety zawsze trzeba mieć więcej motków. Ja oczywiście zachęcam do tworzenia własnej gamy kolorystycznej. Naprawdę można stworzyć fajne połączenia, jak najbardziej. Nie musi to być jednomonotonny kolor. Jeśli chcielibyście zrobić sobie taki top troszeczkę luźniejszy, to ja polecam również jeszcze na przykład Alizabella. To jest też bawełna, która jest cieńsza zdecydowanie od Safran, więc jeśli chcecie coś luźniejszego, to jak najbardziej może być ta bawełna. Ja również polecam używać włóczek oczywiście typowo letnich, bawełnianych, nie akrylowych, ponieważ to będzie top, a z reguły topy są już na te upalne dni. Dlatego wyszukujemy takich włóczek, które po prostu nie będą gorące ani duszne. Jeśli chodzi o jeszcze inne włóczki, ja mam na kanale taki t-shirt, tam też użyłam fajnej włóczki, to było Go Handmade Tencel z bawełną bodajże. I ta włóczka też jak najbardziej byłaby świetna, bo jest właśnie taka delikatna, przewiewna, jak również na przykład Himalaya Deluxe Bamboo, gdzie też mamy bambus w włóczce. Jeśli chodzi właśnie o włóczki, to tak jak mówię, możecie użyć dowolnej, być może lepiej nie używać sztucznej, bo będzie po prostu nam gorąco. Jeśli chodzi o szydełko, to ja tutaj szydełkuję rozmiar szydełka numer 3 mm. Oczywiście Wy dopasujcie pod swoją włóczkę. Jeśli jeszcze chodzi o wzór, to pokażę Wam oczywiście wszystko, jak robić po kolei na każdym etapie tworzenia. Top jest naprawdę bardzo prosty, przyjemnie się robi, aczkolwiek ładnie leży, układa się. Jeśli chodzi o wykonanie tego topu, to oczywiście zaczynamy sobie tutaj od dołu. Idziemy sobie tutaj do góry, tutaj będziemy sobie zawężać. Ja mam takie lekko tutaj właśnie ściągnięcie pod paszkami, żeby nic nie wystawało i robimy sobie do tego momentu dwa takie same panele. Następnie wykańczamy, robimy wykończenie tutaj tym dwoma czarnymi ramionczkami. Na samym końcu jeszcze tutaj na górze. I oczywiście jeszcze dekoracja może na dole. Oczywiście nie jest to konieczne, można zrobić jednokolorową, można w ogóle tego nie robić. Jak Wam się tylko podoba, ja podaję pomysł. Jeśli chodzi o wzorek, to mamy tutaj taki wzorek, którego jeszcze nie używałam na kanale. Mamy łańcuszek i pomiędzy łańcuszkiem taki delikatny ścieg. Łańcuszek i taki delikatny ścieg. Ja użyłam ten ścieg, ponieważ jak zaczęłam go tworzyć, to zauważyłam, że właśnie nadaje włóczce takiej elastyczności, miękkości, nie jest sztywny. Tutaj akurat tą włóczkę Safran mam taką trochę lekko sztywną, więc obawiałam się, ale udało się uzyskać fajny efekt przy tym wzorze, więc jak najbardziej nadaje się po prostu wzorek na tego typu topy. Jeśli Wam się oczywiście podoba, to ja serdecznie Was zapraszam na filmik. Napiszcie w komentarzach, czy zrobicie sobie taki top, czy znajdziecie czas, bo wiem, że robótek zaczętych jest wiele. Ja też z reguły tak mam, że pozaczynałam i po kolei teraz kończę. Jeśli jeszcze, słuchajcie, chodzi o rozmiar, no właśnie, uciekło mi to z głowy. Mój top jest, powiedzmy, takie SM. Wiadomo, że jeśli chodzi o rozmiar, to topy raczej robimy takie dopasowane, bo gdy są zbyt luźne, to nam odstają przy pachach, więc tutaj musimy sobie po prostu sprawdzić, tak, żeby nie był za duży i za mały. Ja mam szerokość tutaj 44 do 45 cm. Sweterki zazwyczaj robię właśnie szersze. Jeśli chodzi o wysokość, tą wysokość tutaj do pachy ostateczną uzyskałam około 33 do 34 cm. I tutaj wysokość tutaj ramionczek od ramionczka do tej pachy to jest powiedzmy 22 cm.
To jest tak między S a M. Ja jestem dosyć niska, więc mówię to też po to, żeby brać pod uwagę ilość włóczki, która będzie Wam potrzebna ewentualnie do stworzenia większej czy też mniejszej. Oczywiście lepiej warto zakupić o jeden młotek więcej, bo być może czasami po prostu przychodzi nam coś z innej partii. A bawełna oczywiście nie jest aż być może taka droga i też niewiele w niej tutaj wchodzi. Ok. To by było na tyle. Ja oczywiście zapraszam Was na film, pokażę Wam próbkę, jak zrobić. Oczywiście bardzo zachęcam do stworzenia na początek próbki, gdyż lepiej próć próbkę niż robótkę. Także zapraszam. I zaczynamy sobie od próbeczki. Ja pokażę wzór na próbce, ponieważ mój top jest już przerobiony do pewnego momentu, a tutaj tak naprawdę chodzi tylko o to, żeby pokazać wzór. Czyli robimy sobie pętelkę podstawową i oczywiście Wy też zacznijcie właśnie od tej próbki. Nabieramy sobie przykładowo na przykład 15 oczek łańcuszka, możecie też liczbę 10, 10 czy też 20. Im więcej tych oczek, to też próbka będzie bardziej miarodajna. Czyli mamy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mam nabrane 15 oczek i robię 16 jako oczko brzegowe, które się nie wlicza do wzoru. Czyli tak naprawdę od tego 15 zaczynam wzorek. Odwracam sobie mój łańcuszek, to jest mój przód łańcuszka, na tył. I będę pracowała takiej na tylnej pętelce. Tutaj tej, której widzicie. I od razu to pierwsze oczko pomijamy, robię narzut, bijam się w pętelkę, przekładam przez pętelkę, zabieram włóczkę i przekładam przez 3. Będziemy w pierwszym rzędzie pracować na półsłupkach nawijanych. Ogólnie cały wzór składa się z półsłupków, tylko po prostu inaczej się wbijamy na prawej, a inaczej na lewej stronie. I znowu robimy narzut, bijamy się, przekładamy, narzut na szydełko i przekładamy przez 3. Jeśli już wiecie, co to są półsłupki nawijane, to oczywiście nie ma problemu, po prostu trzeba wykonać do końca półsłupki. Nawija. Staramy się tutaj przerabiać już tak, jak wy przerabiacie, nie za luźno, nie za mocno. Ja sobie przerobię tutaj z Wami do końca ten pierwszy rządek. Mam tylko 15 oczek, więc nie będzie to długo. Najlepiej właśnie wbijać tą tylną pętelkę, bo od drugiej strony tworzy nam się taki wtedy łańcuszek. Dzięki temu właśnie na przykład do wykończenia jeszcze na dole wykorzystujemy ładne oczko. I mamy ostatnie oczko, tutaj też pętelkę i przerabiamy sobie ostatni półsłupek. Następnie zawsze na końcu robimy sobie oczko do góry i odwracamy robótkę. Oczywiście też starajcie się odwracać zawsze w jedną stronę. Jeśli macie tendencję do odwracania w tą, to w tą, jeśli w drugą, to oczywiście w drugą. To tutaj nie ma znaczenia. I od razu zaczynamy rząd. Tak naprawdę strona prawa będzie tutaj. To jest nasza strona prawa, na której wykonywaliśmy sobie półsłupki, a to będzie nasza strona lewa. I na lewej stronie też wykonujemy półsłupki, ale będziemy się wbijać w przednią pętelkę od oczka. Mamy tak, całe oczko, to jest tutaj z góry, jak popatrzycie, tworzą dwie pętelki, tylną i przednią. I w tym okrążeniu na lewej stronie wybieramy tą pętelkę. Uwaga, żeby nie pomylić z tą, bo czasami też wykorzystuję ją do wzorów, ale akurat nie tym razem. Tym razem korzystam sobie z tej pętelki. Czyli tak, robię narzut, bijam się od dołu w tą pętelkę, także tak naprawdę przebijam się przez środek. Robię tu, przeciągam włóczkę i robię półsłupek. I tutaj cały czas będzie tak samo. Jedyna trudność jest taka, że jeżeli używacie włóczki rozwarstwionej, gdzie jest właśnie wiele nitek, może to robić problem z zabraniem wszystkich tych niteczek tutaj z tej strony. Dlatego lepiej czasami wziąć taką bawełnę skręconą. Wiem, że czasami są luźniejsze na przykład takie motki z 3-4 nitek. To mówię, że ładnie może wyjść, bo będzie lekka robótka, ale będzie się ciężko tutaj właśnie wbić, bo tutaj akurat z tej strony musimy się tak przebić, żeby żadnej tutaj niteczki nie pozostawić. I tak przerabiam sobie do końca. Już tutaj przerobię z Wami. Ostatnią pętelkę przerabiam całą. Tak jak mam tutaj zahaczoną, robię narzut i przerabiam sobie po prostu całe oczko. Zawsze na końcu będę przerabiała całe. I wyjmuję sobie już mój znacznik.
oczko do góry, odwracam, jestem na prawej stronie i zobaczcie, że mamy pierwszy ściek, to jest nasz pierwszy ściek. Następny ściek to będzie pozostawienie takiego łańcuszka, a żeby pozostawić ten łańcuszek, muszę się z kolei wbić w tylną pętelkę, czyli właśnie na prawej stronie będziemy wbijać się w tylną pętelkę, czyli narzut, tylna pętelka od góry tym razem, przebijamy się w środek, przerabiamy półsłupki. Tak naprawdę będzie widać, czy dobrze wykonujecie, bo wzór już powinien być właśnie widoczny. I tym się będzie różnił tylko wzór, że na prawej stronie wbijamy się tutaj w tylną pętelkę, a na lewej stronie w przednią pętelkę oczka, które nam tutaj powstało. Chrapie mój pies, przepraszam, ale niestety czasami tak mam, że jest przy mnie i nie da się go wygonić, a chcę po prostu chyba pokazać, że też jest. I zobaczcie, jest już przerobiony pierwszy rządek. Mamy ten pierwszy wzorek i drugi wzorek właśnie tutaj tego łańcuszka. Jesteśmy na prawej stronie. Odwracamy znowu robótkę, oczko do góry, lewa strona. Właśnie tak będzie wyglądać lewa strona. Lewa strona będzie taka nijaka, można powiedzieć, taki inny wzór, nietypowy. Jeśli Wam się podoba, też może być oczywiście prawą stroną. Ja mogę Wam pokazać, jak to właśnie wygląda. Lewa strona wygląda tak. Też może być ciekawa. Ale tutaj pracujemy tak, żeby stworzyć właśnie raczej ten ściek. I znowu jestem na lewej, czyli tak jak mówiłam, na lewej pracujemy tylko z przednią pętelką od oczka. Czyli tu się wbijamy od góry, od dołu, zahaczamy o tą pętelkę, przekładamy znowu pętelka na szydełku i przez 3. I już tworzy nam się kolejna część wzoru i tutaj przechodzimy cały czas tak samo. Tak naprawdę, słuchajcie, już pokazuję Wam to, co już pokazywałam. Po prostu chcę Wam pokazać troszeczkę więcej, jak to wygląda, jak się przerabia, ale to jest już to samo, czyli na lewej stronie. I zobaczcie, właśnie tutaj czasami, jak się gdzieś rozwarstwi włóczka, potrafi mi gdzieś się pętelka zahaczyć, dlatego mówię, że jest to wzór może niewygodny na takie właśnie włóczki, gdzie są luźno, nie są skręcone. Aczkolwiek dla cierpliwych wszystko jest wykonalne. Więc jeśli tylko macie cierpliwość, to możecie używać każdej włóczki. I teraz jestem znowu już tutaj prawie na końcu. Ostatnie oczko u mnie jest tutaj. Ja oczywiście go nie znaczyłam, ale dla osób początkujących radzę sobie po prostu znaczyć te oczka. Ja już po prostu z przyzwyczajenia wiem, które to są oczka, ale zarówno te początkowe, jak i te końcowe, bo one jest tutaj troszeczkę lekko opadnięte, tutaj. Warto sobie zaznaczyć, żeby Wam robótka po prostu nie szła krzywo, bo jeżeli zauważycie, że idzie Wam pod skos, to znaczy, że na 100% po prostu gdzieś to oczko Wam uciekło i nie zabraliście go. Też po prostu od czasu do czasu trzeba sobie te oczka przeliczyć. I znowu narzut na prawej stronie, tylna pętelka. I ja przerabiam celowo trochę wyżej, żeby właśnie Wam teraz pokazać, jak można sobie obliczyć, ile tych oczek trzeba nabrać do naszego topu, żeby po prostu nie pruć. Warto sobie zrobić taką większą próbkę, kilka rzędów, bo wtedy mamy pewność i wiemy, czy wzór się gdzieś na górze nie ściąga, czy na początku robiliśmy luźno, a później robiliśmy za wąsko i nie wiadomo, jak to się po prostu będzie układać, a gdy przerobimy już kilka takich rzędów, to już mamy pewność. Tutaj akurat się nic nie zmieniło, cały czas tak samo sobie przerabiałam. Czyli na prawej stronie w tylną pętelkę. I słuchajcie, tyle. Ja przerabiam tylko tyle. Pokażę Wam jeszcze, jak właśnie kończę ostatnie oczko, bo chyba na filmie już tego nie pokazałam, ale to jest na takiej zasadzie, że jak przerobimy, to po prostu przekładam i zaciskam. I to jest moje ostatnie oczko. I słuchajcie, mamy taką próbkę. I co robimy dalej? A dalej już tylko matematyka, więc szybkie liczenie. Oczywiście najlepiej z kalkulatorem. Mamy próbkę. Ja wiem, że nabrałam 15 oczek, tak? Czyli mam nabrane 15 oczek i mierzę sobie, ile te 15 oczek mi zajmuje centymetrów. Najlepiej właśnie mierzyć na górze, tak jak mówię, bo góra jest najbardziej miarodajna. I u mnie, powiedzmy, zobaczcie, że tutaj jest, akurat to oczko mam zaciągnięte, ale z reguły jest to takie 7 cm. Mniej więcej 7, trochę wychodzi poza, ale myślę, że zrobimy na 7 cm. Czyli 15 oczek daje mi 7 cm.
Szukamy liczby oczek, więc x zapisujemy pod liczbą oczek, a tutaj wpisujemy docelową szerokość jednego panelu. Ja miałam 45 cm, jeżeli na przykład szukacie na 55 cm, to wpiszcie sobie 55 cm, więc naszą szukaną liczbą jest x. I teraz oczywiście metoda z matematyki polega na tym, że mnożymy na krzyż ze sobą wartości, które mają tutaj dane liczbowe, czyli mnożymy sobie 15 razy 55. Oczywiście ja już nie przepisuję tych tutaj jednostek, bo one się nam skracają. Nie chodzi tutaj o matematykę, tylko o wyliczenia. I z kolei dzielimy przez coś, co jest x-em, czyli przez tą siódemkę. Gdy wymnożycie sobie najpierw 15 razy 55, a później podzielicie przez 7, wyjdzie Wam liczba oczek. Ja się muszę rozłączyć, bo kalkulator jest na telefonie. Ok. Pomnożone, podzielone. Czyli tak, pomnożyłam sobie, mamy 825 przez 7, to taka liczba wyszła mi na kalkulatorze. Oczywiście Wy musicie sobie ją zaokrąglić, ponieważ jest tutaj większa liczba, zaokrąglamy sobie do 118. Tak naprawdę, jeżeli byłoby tutaj 116 czy 116, to pamiętajcie, żeby zaokrąglić sobie do liczby parzystej. Czyli na przykład, jeżeli macie 116, zostawcie te 116, nie musicie na to patrzeć, bo już podwyższanie o 2 oczka może dużo Wam zmienić. Ważne, żeby po prostu zostawiać liczbę parzystą, bo będziemy sobie zwężać równo i fajnie, jak po prostu wiemy, że nam wszystko idzie równo i lepiej się liczy na liczbie parzystej. To są wyliczenia mniej więcej. Wiadomo, że czasami może to odbiegać od centymetra, od półtora, ale to nie ma jakiegoś większego znaczenia. Tak, natomiast w najprostszy sposób, bez brucia i bez kombinowania, można sobie wyliczyć, ile nabrać oczek. Ja nabrałam sobie 100 oczek i to jest mój przelicznik na to, co Wam podawałam, więc pokażę Wam po prostu dalej, jak będę wykonywała już top. Także zapraszam. Ja już mam skończony drugi mój panel. Dokładnie osiągnęłam tutaj wysokość około 31 cm. Oczywiście to nie jest jeszcze ostateczna wysokość, ponieważ będziemy jeszcze tutaj sobie dookoła obrabiać pod pachami, ale to nie będzie się znacznie różniło. Natomiast jeśli uznacie, że ta wysokość już jest odpowiednia, zatrzymujemy się i zaczynamy rozplanowywać zmniejszanie tutaj tego topu. Ja mam nabrane tutaj 100 oczek ogólnie. I do góry potrzebuję zrobić jeszcze około 20 cm. Pamiętajcie, że jeszcze będą tutaj ramionczka, więc top się jeszcze obniży, więc tak naprawdę nie szacujemy już całej wysokości, jeśli chodzi o tą część i o tą zmniejszającą, bo po prostu jeszcze dobudujemy ramionczka i na końcu można jeszcze sobie, wiadomo, ściągaczem ładnie pociągnąć. Jeśli chodzi o tą część tutaj zmniejszającą, możecie sobie już mniej więcej zobaczyć, jak ona będzie wyglądała i jak będzie się układało to zmniejszanie. Otóż ja na bokach tutaj zostawiłam sobie jeszcze 6 oczek, czyli z każdej strony zostawiam 6 oczek. Jest to około 3 cm. 3 cm. I teraz, jeśli zostawię sobie te 6 oczek z jednej i z drugiej strony, to 100 minus 12 u mnie będzie 88 oczek. Czyli na start już mam tutaj 88 oczek. I teraz zobaczcie sobie mniej więcej, ile rzędów zajmuje Wam, powiedzmy, właśnie ta Wasza wysokość, którą chcecie zrobić. Na przykład właśnie te 20 cm jak ja. U mnie wyszło, że to będzie około 25 takich rzędów. Rzędów mam na myśli, licząc sobie dokładnie, tak jak mamy tutaj ścieg, to liczę zarówno ten taki tutaj łańcuszek, ten drobny i ten gruby. To po prostu jest ścieg na prawej i na lewej, czyli licząc to 1, 2, 3, 4, 5, dokładnie każdą tutaj tą część, mam nadzieję, że to widać, tą i tą. I po zliczeniu właśnie u mnie wyszło 25 takich rzędów. Przyłożyłam sobie centymetr i 20 chcę nadbudować. Więc wiem, że tutaj u mnie jeszcze jest do wykonania 25 rzędów. I tym sposobem możemy sobie mniej więcej właśnie oszacować, jak będzie wyglądała góra, czy nie będzie za wąska, czy nie będzie właśnie za długa, bo wiemy, jak będziemy zwężać. Będziemy zwężać w każdym rzędzie po jednym oczku z tej strony i z tej strony, czyli wykonując jeden rząd, skracam tu i tu. I jeden rząd. Jeżeli wykonam 25 takich rzędów, to z jednej strony zdejmę 25 oczek i z drugiej 25.
I te 25, jeżeli odejmę od 88, to wyjdzie mi, tak jak tutaj, 38 oczek. I mniej więcej możemy właśnie oszacować, ile to będzie 38 oczek na górze. Czy to nie będzie za dużo, czy za mało. U mnie jest to około 18 cm. Możemy po prostu zobaczyć, ile u Was zajmie, jaką długość zajmą dane oczka. I wtedy możecie przyłożyć do siebie centymetr i sprawdzić właśnie na szyjce, czy to nie będzie za dużo, czy za mało. Jest to fajna metoda, ponieważ dzięki temu możemy sobie ewentualnie jeszcze tutaj zwiększyć o większą ilość oczek. Jeżeli na przykład macie dosyć szeroki top i na górze wyszłoby Wam bardzo szeroko, nie chcecie tak jak szeroko, to warto sobie na przykład właśnie tutaj rozszerzyć i na przykład nie te 6 oczek zdjąć, tylko na przykład 10 oczek, tak? Można też oczywiście robić wyżej. Ja zrobiłam tylko 25 rzędów na 20 cm, ale ja nie jestem zbyt wysoka. Jeśli potrzebujecie wyżej, to oczywiście tych oczek zdejmiecie więcej. Ja tylko chciałam Wam pokazać właśnie, jak łatwo w przybliżeniu można rozplanować, jaką wysokość osiągniecie, zmniejszając w każdym rzędzie. Po prostu przeliczcie rzędy, zobaczcie, ile zmniejszycie końcowo, finalnie. Ja zmniejszyłam o 25 i wtedy tutaj na tym wzorze, który macie, możecie mniej więcej zobaczyć. Czyli na przykład na końcu zostanie mi 30 oczek, to ile to będzie tych centymetrów. Po prostu przeliczcie sobie oczka i sprawdźcie, ile wyjdzie i czy taka wielkość będzie odpowiednia. Ja ogólnie zrobiłam pierwszy ten top i wyszedł dobrze. Myślę, że zostawienie tutaj większej ilości oczek może też spowodować to, że wiadomo, będzie tutaj coraz mniej. Może być taka część, ale tak jak mówię, ten top to nie jest końcowa część, którą nakładamy na siebie i ma nam wszystko tutaj pokryć, ponieważ my będziemy właśnie wykończać tutaj jeszcze taką czarną ściągaczem, obwódką, nie wiem jak to nazwać, więc ta część nie ma do końca pokryć Wam wszystko. Jak mówię, jeśli chodzi, przyłożycie na siebie tą część i stwierdzicie, że jest za wąsko, to się nie przejmujcie, my tu będziemy po prostu jeszcze nabudowywać. Ważne, żeby oczywiście nie było za wąsko, bo ten paseczek myślę, że będzie tak około tylu centymetrów z tej strony, żeby po prostu ładnie leżał, układał się, więc tak jak mówię, nie ma się co przejmować, jeżeli widzicie, że jest na przykład tutaj za wąsko. Ważne, żebyśmy po prostu poszli do góry, żeby też nie było tutaj za szeroko przy szyjce, bo ja nie robię tutaj żadnych wycięć, dlatego im szersze tutaj wycięcie, tym może gorzej leżeć i może się układać. Dlatego ja zwolenniczką jestem dojścia tutaj w tym punkcie, żeby było po prostu mało centymetrów. U mnie, tak jak mówiłam, jest tu około 18 i jest to wystarczająca wielkość, która po prostu mi nie przeszkadza. I teraz tak, zatrzymujemy się w miejscu. Oczywiście robimy dwa takie same panele, więc pamiętajcie, żeby sobie zapisywać, co do tej pory zrobiliście, ile rzędów, bądź po prostu znaczyć we wzorze. Można sobie zawsze wpiąć agrafkę, czy jakąś włóczkę zahaczyć i po prostu popatrzeć, że jest to ostatni rządek tutaj i zaczynamy sobie od prawej strony. Czyli ja skończyłam ostatni rządek na lewej stronie i jestem teraz już na prawej i od tego momentu zaczynam robić wcięcie, ponieważ z tej strony nie chcę odczepiać włóczki i zaczepiać w 7 oczku. Stwierdziłam, że jedną krawędź po prostu przejdę oczkami ścisłymi, nie będzie to takie widoczne i nie miało zbytnio wpływu na wzór. Chodzi o to, żeby włóczka po prostu szła ciągiem, dlatego ja tutaj te 6 oczek zrobiłam sobie takimi oczkami ścisłymi, czego oczywiście nie ma na drugiej stronie, bo na drugiej stronie po prostu kończymy 6 oczek przed wzorkiem, natomiast tutaj jest tylko takie jednorazowe przejście. Jeśli Wam to przeszkadza, oczywiście możecie odciąć włóczkę i zacząć od 7 i 8 oczka, ale myślę, że nie ma tutaj potrzeby. Dlatego przy pierwsze 6 oczek wbijam się w tylną pętelkę i przerabiam sobie po prostu zwykłe oczka ścisłe. Raz, 2, 3, 4, 5 i 6. Po prostu przejście do tego, żeby wyrównać tutaj krawędź. Będzie to takie pierwsze wcięcie, tylko z tej strony. Następnie od razu zaczynamy już skracanie, zwężanie. Tutaj się zaczyna już zwężanie cały czas w każdym rzędzie, więc ono będzie zawsze tak samo wyglądało. Po prostu robimy narzut, wbijamy się tak jak we wzorze, czyli tutaj jest wbijanie w tylną pętelkę. W 7 oczku przekładam i w kolejnym również, ponieważ z 2 oczek muszę stworzyć jedno, więc przekładam w ten sposób. Mam 4 pętelki, robię narzut i przekładam przez wszystkie 4 pętelki. Oczywiście warto sobie te końce znaczyć, żeby nam się tutaj
nie pogubiły. Ostatnie oczka i pierwsze warto zawsze znaczyć. Następnie oczywiście wzór robię dalej i zatrzymuję się w miejscu. 7 oczek przed, 7 i 8 oczko przed końcem mojej krawędzi. I jestem już na drugiej stronie i tutaj dokładnie odliczam sobie moje 6 oczek. Wy oczywiście odliczcie sobie tyle, ile założyliście sobie, że zostawiacie. Czyli mam tak 1, 2, 3, 4, 5, 6. To są oczka, które nie przerabiam i 2, które skracam. Czyli tutaj oczywiście też skracamy, czyli narzut i nam się w ostatnią pętelkę. I uwaga, na końcu zawsze wbijam się tutaj w ostatnie oczko, nie robię pojedynczych, żeby po prostu krawędź była stabilniejsza. Na końcu zawsze będę się wbijała w całe oczko. I znowu mam 4 pętelki i zmniejszam. I znowu robię teraz oczko do góry, odwracam robótkę i jestem na lewej stronie. Mamy już to pierwsze zmniejszenie zrobione, czyli mamy już wydzieloną tą krawędź taką pod pachą. I teraz robimy dalej dokładnie tak samo. Ja zmniejszam w każdym rzędzie. Jeżeli macie dosyć wysoką sylwetkę i może się okazać, że zmniejszanie w każdym rzędzie jest zbyt duże, że zbyt szybko się zmniejsza, możecie spróbować po prostu zmniejszać tylko na prawej stronie, na lewej po prostu przerabiać sobie ścieg tak zwyczajnie. Musicie po prostu wypróbować, jaki rozmiar będzie dla Was odpowiedni i jakie zmniejszenie, a oczywiście wszystko można dostosować pod siebie. Ja zmniejszam dalej, czyli na lewej stronie również zmniejszam. To zmniejszanie w co drugiej stronie też można oszacować, tak jak Wam pokazywałam. Na przykład ja wiem, że miałam do przerobienia 25 rzędów i w sumie po 25 z każdej strony. Jeżeli zmniejszałabym przykładowo tylko właśnie z jednej strony, no to już nie zmniejszę 25, tylko te 12,5, 13 dajmy na to, więc możecie sobie na centymetrze zobaczyć, ile to by po prostu było, ile by Wam zostało na górze. Na pewno będzie szerzej, ale jeżeli robicie wyżej, to wtedy wiadomo, tych rzędów będzie więcej i też dojdziecie do jakiegoś momentu. Można to naprawdę na tym topie, na tych rzędach spróbować obliczyć i zobaczyć, jak wyjdzie na górze. U mnie zmniejszanie w każdym rzędzie po prostu było najlepszym rozwiązaniem. I tutaj znowu robię narzut i robię tak, jak robiłabym we wzorze, czyli tutaj się wbijam w tą przednią pętelkę, przekładam tutaj, czyli w dwie i z tego robię jeden półsłupek. Czyli cały czas, słuchajcie, tak samo. Zmniejszenie na lewej i na prawej. Jeszcze tylko dojdę tutaj i pokażę ostatni raz to zmniejszenie. Już doszłam sobie do tego momentu, czyli jestem z tej strony, gdzie zaczynaliśmy i tutaj oczywiście też zatrzymuję się jedno oczko przed markerem, ponieważ 2 będziemy robić w jedno. I znowu robię narzut. Tak jak prowadzi wzór, wbijam się tutaj w tą przednią pętelkę, przekładam sobie włóczkę przez tą pętelkę i tutaj, tak jak mówiłam, zawsze tutaj w ostatnim oczku przekładam przez całe oczko. Wyjątkowo w ostatnich oczkach przekładamy przez całe. I mamy zrobione zmniejszenie i znowu oczko do góry, odwracamy na prawą stronę i również wykonujemy od razu zmniejszenie. I tak cały czas będziemy pracować, tylko pamiętajcie, żeby wykonywać dokładnie tak jak we wzorze, żeby idziemy dalej, czyli tutaj jest tylna pętelka, przekładam, tylna, kolejna i przerabiam. I znowu zmniejszenie. I tak wygląda wzór, cały czas zmniejszamy na prawej i na lewej po obu stronach. Ja przerabiam już sama do końca, dojdę do samej góry, czyli tam, gdzie będę miała 38 oczek i pokażę Wam, co dalej. Ja już przerobiłam sobie 2 panele, oczywiście kończymy sobie tutaj na górze oczkiem ścisłym. Zaciskamy sobie po prostu ostatnią pętelkę i kończę tak naprawdę po wykonaniu tutaj prawego rzędu. I tak zostawiamy. Z tym, że tak, tą włóczkę tutaj już można sobie nawlec na igiełkę i po prostu ją pochować. Ponieważ ona tutaj już nam właśnie nie będzie potrzebna, to postarać się tutaj blisko brzegów po prostu kilka razy opleść i pochować, tak żeby nie było jej tutaj widać. I zabieramy się, słuchajcie, za zszywanie. Przykładamy sobie prawą stronę do prawej strony i zaczynamy od zszycia tutaj tej krawędzi bocznej. Ja już sobie pierwszą zszyłam. Tak wygląda moje szycie. I pokażę Wam, jak ja sobie zszywam szydełkiem te krawędzie na drugiej krawędzi. Oczywiście zszywanie zależy od Was, jak lubicie, jak wolicie. Wszystko od tego, jaka technika Wam odpowiada. Można oczywiście zwykłą igłą wszyć. Ja natomiast lubię sobie zszywać szydełkiem, czyli robię sobie pętelkę podstawową. Wbijam się tutaj w pierwsze oczko jednej krawędzi i drugiej. Wyszukuję sobie pierwsze oczko i przekładam sobie moją pętelkę.
robię sobie oczko ścisłe. Następnie ja patrzę sobie do środka, jak biegnie wzór i staram się układać po kolei rządek do rządka, tak żeby po prostu było równo, ponieważ ten wzór jest dokładnie taki sam, więc można sobie poprzykładać, powpinać spinaczykami czy znacznikami i patrzeć, jak ładnie idzie tutaj ściek. I teraz tak, ja po prostu przebijam się w dowolne tutaj miejsca, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Przekładam włóczkę i robię zwykłe oczka ścisłe na tej stronie. I znowu wbijam się pomiędzy dwie krawędzie, naprawdę w dowolnych miejscach, w miarę blisko krawędzi, też nie za blisko, żeby dziurek nie porobić. I przekładam. I co jakiś czas sprawdzam sobie właśnie, czy ten wzorek na przykład pasuje do tego, dokładam i wtedy sobie po prostu wbijam. I w taki sposób staram się właśnie, żeby wzorek, kontynuacja wzorku była taka sama, czyli po prostu sprawdzam, jak biegną tutaj, jak biegnie ściek, mam łańcuszek do łańcuszka i przerabiam dalej. I takim sposobem przerabiamy sobie, zszywamy sobie do samego końca. A jeśli macie inną metodę, to oczywiście skorzystajcie ze swojej. I tak robię oczka do tego momentu. Ja już sobie tutaj przerobiłam na końcu. Oczywiście resztką włóczki można sobie obrębić dookoła, żeby wzmocnić nasz szef. Jeżeli ładnie Wam wyszło, te linie się mogą po prostu ze sobą zejść. I to samo robimy tutaj. Po prostu zawiązuję sobie te wszystkie włóczki, które mi zostały, nawlekam na igiełka i staram się po prostu już wzmocnić szef. Po prostu przepleść kilka razy tutaj w tym miejscu igiełko. I to by było na tyle, jeśli chodzi z tego kolorku. I zaraz pokażę, jak będziemy sobie już w dalszej części wykańczać nasz top. I po zszyciu naszego topu oczywiście odwracamy sobie na prawą stronę. Ja już przygotowałam sobie pierwszą część, tutaj obrębiłam. Oczywiście tą część możecie dalej wykonywać tym kolorkiem. Ja chciałam, żeby był troszeczkę innym, żeby był taki top trochę inny niż typowo jednokolorowy, więc postanowiłam sobie zużyć czarnej włóczki. Zaczynamy od tej strony tutaj, gdzie mamy zszycie na górze. Ja już się przybliżam. Bierzemy sobie nasz drugi wybrany kolor, bądź ten sam. Oczywiście zaczynamy od pętelki podstawowej. I będziemy się tutaj wbijać w miejscach, gdzie mieliśmy taki cały łańcuszek tutaj. On tutaj biegnie z jednej strony cały, z drugiej to są te oczka ścisłe, które tutaj mieliśmy, więc wybieramy sobie tutaj po prostu pierwsze oczko łańcuszka. Gdzieś takie najbliższe, na przykład tutaj i zahaczamy sobie pętelkę. Jeśli zabieracie się za wykończenie tych właśnie ramionczek, warto sobie to zrobić jednego dnia, bądź zapisywać, ponieważ ja tutaj nie podam Wam konkretnej liczby oczek i jak to zrobić. Po prostu najlepiej robić po prostu od razu dookoła. Będziemy obrębiać sobie tą krawędź. Ja mam takich oczek w sumie 93, więc muszę podobną liczbę uzyskać z drugiej strony. Oczywiście jeśli tam jedno oczko będzie mniej czy więcej, nie ma jakiegoś większego znaczenia. Ważne, żebyście po prostu pamiętali, żeby iść takim samym sposobem. Czyli tak, mamy pierwsze oczko, oczko łańcuszka i teraz tak, ja sobie tutaj wybieram tą początkową pętelkę, to jest właśnie dokładnie łańcuszek z mojego wzoru i przerabiam sobie oczko ścisłe w tej pętelce. To jest moje pierwsze oczko i tu było drugie łączeniowe, czyli mam 2, tu mam 3, 4, tu akurat jest ładny łańcuszek, więc idziemy sobie 5, po tej stronie 6 i na przykład 7. I teraz zauważcie, że zmienia nam się właśnie wzór, już musimy iść do góry, więc ja przyjęłam sobie taką technikę, że będę się wbijała tak, żeby zawęzić trochę ten ściągacz. Jak widzicie, u mnie nie jest luźny, tylko właśnie tak ściąga tutaj przy paszce, żeby nie odstawało, żeby nie było czegoś widać. Jeżeli chcecie taki luźniejszy, to musicie obrać inną metodę. Ja Wam powiem, na czym to polega. Po prostu przerabiam teraz, wbijam się raz w tutaj pętelkę od takiego wzoru pojedynczego, czyli w najbliższą tutaj pętelkę. Przerobiłam sobie tutaj, więc następna pętelka jest taka i robię oczko ścisłe, a następnie wybieram całą pętelkę tutaj, z tego wzoru. I taki mam sposób, żeby po prostu zachować mniej więcej podobną liczbę oczek. Po prostu raz w jedną pętelkę, raz w
taką podwójną, raz w pojedynczą i przerabiam cały czas po prostu tak samo oczkami ścisłymi dookoła. Jeśli uznacie, że Wam się robótka za bardzo tutaj zagęszcza i nie chcecie mieć tak zagęszczonej, ściągniętej jak ja, można tak naprawdę więcej takich oczek zrobić. Zamiast po jednym tutaj można wcześniej zrobić. Na przykład przyjąć technikę, że wbijamy się tu raz, a tu pomiędzy 2 razy, czyli już na przykład nie w pętelkę tą, tylko wybieramy jakąś dowolną stąd i dowolną stąd. Ja natomiast chciałam, żeby właśnie tutaj bardziej dolegało, nic nie odstawało, więc u mnie ściąga po prostu tutaj ten ściągacz na górze. I cały czas, zobaczcie, wbijam się w te same tutaj pętelki, wybieram sobie z tej strony, więc dzięki temu łatwo mi jest po prostu tutaj policzyć, ile mam. I dochodzę już tutaj prawie do końca. Jeszcze mam kilka pętelek do zrobienia. Oczywiście wybieramy te blisko krawędzi. Jak najbliżej, te, które tutaj widzicie. Jeszcze trochę. Żeby też się tak troszeczkę nie spinało, warto zrobić sobie luźniej te oczka. Nie muszą być bardzo mocno, ciasno zrobione, tylko luźniej. I tutaj jestem na górze. Ostatni mój ściek to był taki podwójny. Natomiast następnie wyszukuję sobie tej pierwszej pętelki tutaj z góry, tej krawędzi. I teraz jesteśmy w miejscu, gdzie trzeba sobie tak naprawdę może wcześniej albo popatrzeć, ile potrzebujecie tutaj nadbudować, jak leży do tej pory top. Warto sobie po prostu może przypiąć spinaczami, czy odmierzyć, ile tutaj na ramionach. Ja już zmierzyłam i wiem, że mam tutaj paseczek, już Wam powiem dokładnie na centymetry, ile u mnie tutaj wyszło. Ten paseczek, powiedzmy, od jednej krawędzi do drugiej to jest około 17 cm i to potrzebowałam tutaj nabrać 30 oczek, więc po prostu dalej nabieram oczka łańcuszka. Mamy raz, 2, 3, 4, 5. Takich oczek muszę nabrać 30. Mam już 30 oczek łańcuszka. Patrzę, żeby łańcuszek szedł prosto. Następnie wbijam się w początkowe tutaj tak samo oczko z drugiego mojego panelu, czyli już po prostu łączymy ze sobą górę. Pierwsze oczko i również przerabiam sobie tutaj dodatkowe oczko ścisłe. I dalej idziemy tak samo, jak wzór tutaj wskazuje. Czyli znowu wybieram sobie pętelkę całą tutaj. Ona jest troszeczkę dłuższa dalej, no bo tutaj mieliśmy te zwężenia, ale ja postanowiłam, że tak zrobię. I następne tutaj. Czyli tutaj się nic nie zmienia. Cały czas wybieram sobie te same pętelki i staram się to robić w miarę luźno. Chociaż, tak jak mówię, jeżeli potrzebujecie, żeby było bardziej luźno, to po prostu trzeba przerobić sobie takich oczek więcej. Starać się po prostu gdzieniegdzie pododawać więcej i dlatego mówię, że warto robić to na jeden raz, na jeden dzień, żebyście po prostu nie zapomnieli, jak zrobiliście jedną krawędź, jak drugą, żeby później ewentualnie nie pruć. I zobaczcie, że tutaj już przerabiam sobie cały czas tak samo, do momentu, aż dojdę tutaj. I tutaj po prostu, gdy jestem już blisko tej krawędzi, gdzie widzę tutaj te oczka łańcuszka, to wbijam się już, tak jak na początku, w całe tutaj oczka. I tak samo staram się przeliczyć oczko, żeby wiedzieć, czy mam tyle samo. A mówię, jeżeli jedno czy 2 oczka jest mniej, to tak naprawdę może nie być aż takiej wielkiej różnicy, gorzej, jeżeli tych oczek jest więcej. I robię tutaj ostatnie. I mam pierwsze tutaj oczko, które wykonywałam, łączę sobie tutaj z tym pierwszym. Oczywiście wiem, że jestem na czarnym, ale chodzi o to, żeby wyszukać sobie tą pierwszą pętelkę. Ewentualnie można ją wcześniej zaznaczyć sobie markerem. I mamy połączone cały rząd dookoła. Teraz tak naprawdę też można zmierzyć mniej więcej, czy dobra jest wysokość. Wiadomo, że to się jeszcze ułoży inaczej, jeżeli zaczniemy wykonywać wzór, ale można taką pierwszą przymiarkę też zrobić na tym łańcuszku, który tutaj po prostu zrobiliśmy. I dalej przechodzimy już do wzoru, będziemy wykonywać oczka ścisłe z narzutem, czyli robimy sobie narzut i w tym samym miejscu jeszcze raz wbijam się i przerabiam sobie oczko ścisłe z narzutem. Teraz sobie już znaczę, co prawda będziemy wykonywać w okrążeniach, ale warto też tak znaczyć, żeby wiedzieć po prostu, gdzie zaczynaliśmy. I dalej przerabiamy całe oczko, czyli wbijam się tutaj w całą pętelkę. Mam 2 pętelki, przednią i tylną.
Przekładam sobie szydełko przez tą pętelkę i przez dwie, które mam na szydełku. W ten sposób będą wyglądać nasze oczka ścisłe z narzutem. Czyli narzut, wbijam się w całą oczko, które stworzyliśmy i później jeszcze przez dwie pętelki. Teraz musimy przerobić to dookoła cały czas i tutaj radzę też robić to w miarę właśnie tak luźno, nie ściągać zbytnio, bo i tak już moja robótka jest ściągnięta, więc ja przerabiam dalej tym samym szydełkiem 3 mm, może nie mówiłam na początku, ale tutaj nic nie zmieniam. Cały czas przerabiamy sobie tak samo. I przerobię sobie do tego momentu, dojdę do tego łańcuszka. Już przerobiłam sobie tą pierwszą krawędź, zobaczcie, że już wygląda coraz ładniej, dzięki temu, że wbijaliśmy się w te same miejsca, tak naprawdę bardzo ładnie wygląda tutaj to przejście. I teraz jesteśmy na łańcuszku. Ja wiem, że na łańcuszku jeszcze gorzej będzie widać, ale ja wbijam się również w całe oczko. Łańcuszek składa się tak naprawdę z dwóch pętelek na przodzie i takiej tylnej na końcu. I ta tylna musi nam zostać, więc wybieramy sobie po prostu łańcuszek z dwóch pętelek i przerabiamy cały czas tak samo. Wiem, że jest czarne, ale uwierzcie mi, wbijam się w całe oczko. Tu musi być całe oczko, jest takie maksymalne przybliżenie. Wszystko widać na moich rękach. Pracy w ogrodzie też, gdzieś pozostałości. Czyli tak, narzut i wbijamy się w całe oczko. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi dla początkujących. Też może nie będzie to właśnie jakieś skomplikowane. Bierzemy sobie po prostu igiełkę i zobaczcie, że muszą być dwie pętelki, a z tyłu zostaje ta pętelka ostatnia. I tak przerabiamy sobie ten łańcuszek z kolei do końca. Tak naprawdę przerabiamy cały czas do końca, czyli w momencie, kiedy skończymy łańcuszek, przerabiamy cały czas tym samym ściegiem, aż dojdziemy do tego markeru. Ja już przeszłam sobie to okrążenie całe i teraz jesteśmy w miejscu, gdzie mieliśmy tak naprawdę marker, znacznik. Odpinam sobie ten znacznik. Tak naprawdę łączenie jest na szwie, więc on też do końca nie jest już potrzebny. Przerabiam sobie jeszcze raz tutaj w tym oczku, oczko ścisłe z narzutem w całą pętelkę. Dlatego, że dopiero od następnego wzoru widać taką trzecią pętelkę. Tu mamy, postaram się Wam to pokazać tutaj, tu mamy całą pętelkę od oczka, czyli mamy przednią i tylną. Natomiast za tą tylną, jak odwrócicie robótkę, jest jeszcze jedna tutaj właśnie pętelka. Ta. Ją będzie bardziej widać, jeżeli zrobicie więcej okrążeń. Dopiero po prostu po zrobieniu kilku będzie lepiej widoczna. Natomiast mówię, całe oczko jest tutaj, tu i to w ogóle nas nie interesuje, tylko dopiero ta pętelka z całego oczka. Dzięki temu będzie się właśnie wzorek układał w takie warkoczyki. Nie wiem, czy dobrze tutaj właśnie widać, bo jeżeli będziemy się wbijać w tylną pętelkę, wzór będzie inny. Tylną pętelkę od oczka mam na myśli, czyli tą. Dlatego ja robię narzut i teraz właśnie wyszukujemy sobie tej pętelki, o której Wam mówiłam i przekładamy po prostu oczka ścisłe z narzutem przez tą pętelkę. Cały czas będziemy pracować teraz dookoła tak samo. I po zrobieniu powinniście właśnie widzieć całe tutaj takie oczko. Wtedy wiemy, mamy pewność, że dobrze się wbiliśmy. Wiem, że czarne. Wybaczcie, ale po prostu do tego koloru najbardziej podobał mi się czarny i też musiałam po prostu użyć tej włóczki. Ale mam nadzieję, że z tego, co mówię, będzie tak samo zrozumiałe. I wbijam się cały czas już dookoła. I teraz tak naprawdę od Was zależy, jaką szerokość paseczka chcecie mieć, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Możecie zawsze przymierzać i patrzeć, czy już odpowiednie części zostały przykryte, czy dobrze leży. Ten paseczek może być naprawdę szeroki, bądź też węższy, jak Wam tylko odpowiada. Ja jeszcze tutaj nie skończyłam, zostawiłam sobie trochę włóczki, a dopiero po zrobieniu tej samej części je zmierzę i zobaczę, czy ewentualnie jeszcze przerobić jeden rząd, czy tyle wystarczy. I zobaczcie, że tak naprawdę już nie ma tutaj skomplikowanych rzeczy. Cały czas przerabiamy sobie tak samo. Gdy dojdziemy również do tego tutaj łańcuszka, też jest ta pętelka. Jak położymy sobie łańcuszek w tą stronę, znowu mamy oczka, a tutaj jest taka właśnie troszeczkę tylna pętelka, jak odwrócicie sobie ten łańcuszek.
Jak będziecie wykonywać, na pewno dacie radę znaleźć tą pętelkę. Nie ma tu już czwartej pętelki, więc mamy do wyboru tylko 3, więc myślę, że nie będzie z tym problemu. I teraz tak, ja już przerabiam sobie sama. Tutaj nie łączyłam nic, zauważcie, że nie było żadnego łączenia oczkiem ścisłym, jest tylko takie delikatne przejście, po prostu pracuję ślimakiem dookoła. I dopiero jak zrobię już kilka rzędów tym ślimakiem, to powiem Wam, jak na końcu sobie zakończyć. I gdy mamy już zrobioną odpowiednią szerokość tego całego paseczka, oczywiście odcinamy sobie włóczkę i ostatnią pętelkę, mniej więcej właśnie w tym miejscu, gdzie tutaj zaczynaliśmy, przeciągniemy sobie, wyciągamy szydełko, wbijamy się szydełko właśnie w tą pętelkę kolejną, w której robilibyśmy oczko, czyli od tej strony tutaj. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Tak naprawdę to jest ta pętelka, o którą byśmy zahaczyli i po prostu przekładam tą pętelkę tutaj, a następnie przekładam sobie włóczkę przez pętelkę, którą mam na szydełku i zaciskam zamknięcie. I takim sposobem będzie w miarę ukryte zagięcie. Jest to tutaj pod paszką, więc tego też nie będzie widać. Oczywiście całą resztę tutaj chowamy do środka. Następnie zajmiemy się jeszcze tutaj paseczkiem na górze. Teraz tak, oczywiście top tak naprawdę wygląda już jakby był gotowy i to od Was zależy, jak chcecie go zostawić. Ja postanowiłam, że jeszcze 2 rzędy tutaj sobie przerobię takim samym ściegiem, jak również na dole, gdzie będzie to dla mnie po prostu taka dekoracja, a zarazem wykończenie. Więc tak, jeśli chcecie to robić, to oczywiście już Wam pokazuję. Jeśli nie, to oczywiście top można uznać już też za zrobione. Robimy sobie pętelkę podstawową. Oczywiście tutaj tak naprawdę nie ma znaczenia, gdzie jest tył i przód, bo mamy 2 takie same panele, ale zaczynamy na przykład od jednej ze strony, wbijamy się w dowolne tutaj gdzieś miejsce, wyszukujemy, można wyszukać sobie po prostu tutaj pętelki, może to być również ta pętelka jak najbardziej, ta pierwsza, zahaczamy sobie tutaj o to pierwsze oczko i robimy oczko łańcuszka. Oczywiście dalej pracujemy tak samo, czyli robimy narzut i w tym samym oczku przerabiam pierwsze oczko ścisłe z narzutem. I tutaj sobie wepnę marker. Tutaj mamy ładny łańcuszek, więc ja już nie robię tego łańcuszka, tylko po prostu od razu robię wzór oczka ścisłe z narzutem, wbijając się po prostu w całe tutaj oczko. Czyli tu się wbijam w całe oczko, mam 2 pętelki i przerabiam sobie najpierw tą część. Mówię, jest to dobrowolne, ale jeśli Wam się podoba, to po prostu pokazuję, jak jeszcze można sobie udoskonalić nasz top. I tu przerabiam sobie do tego momentu i przerobiłam sobie tą całą część, gdzie miałam ładne oczka. Następnie będziemy przerabiać również dookoła. Dzięki temu, że przerobimy dookoła, te ramionczka ładniej się ułożą, nie będą tak odstawały, z tym, że tutaj tak naprawdę trzeba sobie po prostu znaleźć pętelki, które zostawały z oczka łańcuszka. Wiem, że to będzie trudne, ale jak popatrzycie sobie od tej strony, mamy tutaj całe oczko łańcuszka, i natomiast tutaj zawsze gdzieś od dołu wystaje po prostu jakaś pętelka. Mamy takie luźne pętelki. O te pętelki po prostu będziemy się zaczepiać, czyli tak naprawdę pomijamy sobie to całe oczko, które tutaj jest, a wyszukujemy sobie takich pętelek od najbliżej tutaj, które po prostu jesteście w stanie zlokalizować. Wiem, że ciężko na czarnym, może się powtarzam, ale tak naprawdę nie ma to jakiegoś większego znaczenia, gdzie aż tak bardzo się wbijecie. Po prostu trzeba wyszukać takich miejsc, w których dacie radę się przebić. Ja mam tutaj właśnie powyciągane te pętelki, żeby po prostu wzór też ładnie się tutaj układał i żeby na siebie nachodziły tutaj te oczka łańcuszka. Oczywiście one nie będą szły w tą samą stronę, bo robimy inaczej, ale chodzi o to, żeby zachować mniej więcej wzór. Tutaj od spodu, jak popatrzymy, mamy po prostu takie pętelki. Spróbujcie po prostu odnaleźć lub poszukać. Oczywiście nie trzeba liczyć dokładnie tyle, ile mieliście tam 30. Tutaj chodzi tylko o to, żeby mniej więcej powbijać się w te pętelki, żeby nie nadbudowywać zbyt dużo. Wiadomo, że widać tutaj te oczka i widzimy, czy w miarę nie wbijamy się za gęsto. Mam nadzieję, że poradzicie sobie z tym. Wiem, że
Łatwo się mówi, ale to tak naprawdę zobaczcie, że samo szydełko się pcha pod pętelkę. U mnie na czarnym jeszcze faktycznie dodatkowo może tak nie widać, ale być może na jakimś innym kolorku o wiele prościej będzie Wam znaleźć te pętelki takie od łańcuszka. I tak przerabiam, słuchajcie, cały czas tutaj dookoła. Cały czas wyszukuję sobie po prostu takich miejsc, gdzie mogę się wbić. Tu mam ładne oczka, natomiast tu jedynym po prostu minusem jest to, że trzeba te pętelki sobie wyszukać. Ale myślę, że da radę. Dojdę do tego punktu i zaraz jeszcze pokażę, co dalej. I przerobiłam sobie już dookoła. Oczywiście tutaj staramy się wbijać tak, żeby po prostu ładnie ta krawędź wyglądała. Jeśli macie problem z wbijaniem się w te pętelki, to oczywiście też możecie skorzystać z takiej pierwszej widocznej pętelki od oczka. Naprawdę nie ma jakiegoś większego znaczenia. Nie jest to jakieś bardzo ważne, żeby wyszukiwać nie wiadomo jakich pętelek. Ważne, żeby po prostu zaczepić szydełko o oczko. I teraz jestem w tym pierwszym tutaj oczku, w którym miałam. Tutaj robię sobie połączenie i następnie przerabiam sobie jeszcze raz taki sam rząd z tych oczek ścisłych z narzutem. Po pierwszym połączeniu od razu idę do następnego oczka, ponieważ w tym pierwszym nie będzie dobrze widać, o tą właśnie tą samą pętelkę, którą pokazywałam Wam przy robieniu ramionczek. Ona teraz jest tutaj taka trochę widoczna, bo mam inny kolorek. Ona się tutaj właśnie schowała. I dzięki temu możemy sobie łatwo zahaczyć. Będzie właśnie widać tutaj taki warkoczek. I tak oczywiście takich rzędów też można przerobić 2, 3, zależnie od tego jak Wam się już top układa i jak chcecie mieć szerokość tego paseczka. Ja zrobię sobie ten rządek i zobaczę jak to wygląda i ewentualnie po prostu przerobię jeszcze jeden. Teraz już mamy oczka, ten pierwszy rządek przerobiony, więc tak naprawdę wbijamy się już tutaj w każde takie oczko i przerabiamy sobie tak samo. Ja już przerabiałam sobie 3 rzędy, troszeczkę mniej niż tutaj po boku, oczywiście to od Was zależy. Kończymy dokładnie tak samo jak we wcześniejszym tutaj kończeniu, czyli przekładamy przez ostatnią tutaj pętelkę i chowamy sobie wszystkie włóczki. Mam górę skończoną i ja jeszcze postanowiłam, że w taki sam sposób do końca wykończę sobie dół. Oczywiście ten dół można tak samo wykończyć jeszcze w takim samym kolorku, bądź tak jak ja tutaj dokładnie tym samym kolorkiem, co robiłam górę. I oczywiście tutaj jest ta sama technika, czyli znowu wbijamy się tutaj w jakikolwiek, pomimo że mamy tutaj łączenia, wyszukujemy te oczko, takie tutaj najbardziej wystające, zaczepiamy włóczka i oczywiście tak samo robimy, czyli ten pierwszy rząd będzie dokładnie taki sam, jak przed chwilą przerabialiśmy, po prostu przerabiamy sobie oczka ścisłe z narzutem. I to pierwsze oczko zawsze warto sobie zaznaczyć, wpiąć sobie marker, znacznik, byśmy wiedzieli, gdzie po prostu ono jest i połączyć. I tak naprawdę ja robię to samo, czyli pierwsze to jest po prostu oczka ścisłe z narzutem, natomiast już kolejne rzędy to też są oczka ścisłe z narzutem, ale wbijane właśnie w tą tylną pętelkę. I oczywiście też możemy przerobić tyle rzędów, ile Wam się podoba, ile chcecie, czy ma być to delikatne wykończenie, czy trochę większy ściągacz. To tak naprawdę zależy od Was. Ja sobie przerobię i pokażę Wam, jak u mnie wyszło. Ja już również przerobiłam sobie ten paseczek na dole. On jest dokładnie takiej samej grubości, ten co tutaj na górze. Tyle mi wystarczy. Oczywiście wszystko sobie chowamy do środka. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Ja również zapraszam na pozostałe moje filmy. Na kanale już jest dosyć sporo filmików. Mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie. I serdecznie Wam dziękuję. Do zobaczenia.